Що за река не кидам? На Грдович не пиє команду, виноградарі би пропали. Так є, так. А могу се скинути? Има жена укуса. Ovako, večera ćemo sve pivati što je lipo za feštu. I moje, i od mojih prijatelja pisma. Ima jedan moj prijatelj koje ove godine bila obljetnica, a ja nisam mogao doći, sam bio u Pržunu. Što se smijete, ozbiljno? Ali tako mi je lipo bilo, spavam ja. Odmor, kamera snima. Ja pivam kameri gori, ja mislim da je kamera ona prava. Evo za našeg dragog mog prijatelja, neku se revanširam i na svakom koncertu pivam neku njegovu pismu. Mi